Ayun guys, ang ganda namin dito guys. Ayan guys. Ayan guys. Andito tayo ngayon guys sa The Garden. Ayan. Over there. Ganda dito ng view guys. Super ganda. I love it guys. Ayan guys. By The Garden guys. Enjoy na enjoy ang mga bata guys. Ayan sila guys. Ayan, saya-saya dito guys. Ayan ang aking mga Junakis guys.